Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ балцы фӕстиуджытӕ. Кавказаг инвестицион форумы хайадисджытӕн уыд пресс-конференци. Дыууын азы ӕххӕст кӕны йӕ сырӕзтыл ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком нысан кӕны юбилейон бӕрӕгбон. Фидӕны квалификацигонд специалист Цыхуырбаты Милена хорзӕхджын ӕрцыд сызгъӕрин майданӕй. Кавказаг инвестицион форумы хатдзӕгтӕ уыдон фӕдыл массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдтой Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Тъехты Альберт. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм форумы хайад исын нӕ республикӕйӕн ратдзӕн хорз фадат нӕ бӕстӕйы размӕцыдӕн. Пресс-конференцийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд пресс-конференци Кавказаг инвестицион форумы темӕйы фӕдыл. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов ӕмӕ экономикон райрӕзты министр Тъехты Альберт дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдтой форумы хатдзӕгты фӕдыл. Сам факт вообще присутствия на такого рода шикарной площадке дает Южной Осетии прекрасную возможность становиться все более и более узнаваемой. Организаторами были заявлены количество посетителей, количество компаний. Но особенно хотелось бы отметить, что в этот раз они ожидали порядка 500 журналистов, но аккредитовали тысячи журналистов. Это о чем говорит, что каждый из них что-то рассказал, что-то написал про Южную Осетию. И, как вы знаете, великие дела делаются тоже. Где-то кто-то услышит про Южную Осетию, какие-то предприниматели в своих регионах или странах или округах заинтересуются. И я считаю, что это вот самое главное, основное, что вот Южная Осетия становится цитируемой. Форумы Хуссар Ирыстон равӕрдта цалдӕр хуызы продукци: сӕнтӕ, суарыдӕттӕ, Бӕгъиаты, Дзимыры, Аландон. Уымӕй уӕлдай ма форумы республикӕ равӕрдта сӕны ӕмӕ бӕгӕныйы хицӕн хуызтӕ, базальтон ӕндах, ӕрдзон дур къахыны ӕмӕ кусыны, афтӕ ма консервон заводты рауадзгӕ продукци ӕмӕ ӕндӕртӕ. Очень отрадно мне отметить, что вот мой коллега Альберт Васильевич рядом, мы также вдвоем, плюс другие наши коллеги готовились, собирали и обсуждали, какие товары будут выставлены. И в прошлом году нам хватило одной моей машины, на которой мы отвезли наши экспонаты. В этом году, к счастью нашему, уже одной машины не хватило нам. И, конечно, меня это очень обрадовало, что да, вот у нас появилось намного больше. И что тоже отрадно, и я считаю, что очень важно, мы в прошлом году, первый раз участвуя на выставке, говорили о наших проектах, которые мы планируем реализовать на территории Южной Осетии. А в этом году мы уже повезли на выставку продукцию этих проектов, которые уже начинают производить продукцию, их прототипы. И для нас это было очень отрадно, мы это рассказывали и руководству Российской Федерации в лице там Александра Валентиновича, он подходил и очень был обрадован тому, что вот мы в прошлом году анонсировали запуск, в этом году уже привезли готовую продукцию. Таймураз Гогиновы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты, куыд Кавказаг инвестицион форумы хайад райсын республикӕйӕн тынг хорз фадат у, цӕмӕй йӕ дунейы хуыздӕр базоной, уымӕн. Много туроператоров подходили и интересующиеся, для их нужна им для информация была им предоставлена в полном объеме и в числе их туристических продуктов тоже будет появляться Южная Осетия. Конечно, такие выставки и форумы для нас это прекрасная возможность еще раз и еще раз и еще раз рассказывать. Но, как вы знаете, Южная Осетия уже не первый раз участница таких хороших форумов. И, в принципе, я могу не побояться этого слова, что у нас есть уже достаточно хороший опыт участия в больших форумах, в больших выставках. И нас Нас уже, вот даже недавно, будучи представителем Южной Осетии на Иннопроме в Свердловской области, в Екатеринбурге, нас уже пригласили на какие-то регионального уровня выставки, понимая, что это тот участник, который только лишь украсит любое мероприятие. Таймураз Гогиновы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстон алыварсонӕй дӕр цӕттӕ у инвесторты ӕрдыгӕй алыхуызон хъуыдытӕм, фӕлӕ нын уӕддӕр ӕмгуысткӕнынады сӕйрагдӕр у Уӕрӕсе. Для нас, конечно, в первую очередь стратегический партнер Россия, и мы ориентируем всю свою экспортную силу, экспортный свой потенциал на Россию, чтобы наши товары были в первую очередь интересны россиянам, были конкурентоспособны и удовлетворялись всем требованиям, которые сегодня вот этот конкурентный рынок ставит производителям и экспортерам. Таймураз Гогинов банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азмӕ абаргӕйӕ ныр республикӕ равӕрдта фылдӕр экспонаттӕ. Пресс-конференцийы Кавказаг инвестицион форумы республикӕйы хайадисты хатдзӕгты фӕдыл дзургӕйӕ, экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн национ туристон портал. Ацы фӕдӕздӕхӕны ныридӕгӕн дӕр куыст цӕуы. Я думаю, в течение месяца у нас будет презентация нашего национального туристического портала, где мы презентуем и покажем весь наш потенциал, который у нас есть. И я думаю, уже будут проделаны первые шаги, которые мы покажем. На форуме тоже были определенные договоренности с разными туроператорами, которые тоже очень сильно заинтересовала наш туристический портал. И я думаю, уже после презентации национального туристического портала, который, надеюсь, будет в течение месяца, уже будут определенные шаги в развитии туризма. Форумы алыхуызон продукцийы равӕрӕн дарддӕр ма Хуссар Ирыстоны делегаци форумы равдыста алыхуызон роликтӕ республикӕйы хицӕн къуымты фӕдыл республикӕмӕ туроператорты бацымыдис кӕныны нысанӕн. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, Кавказаг инвестицион форум Грозныйы уагъд кӕй цыд 15 ӕмӕ 17 июлы онг. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг президент Гаглойты Алан. Четхоты Регина, Джиоты Оксана, Остаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дыууын азы дӕргъы цӕрджыты ифтонг кӕнынц нырыккон мобилон бастдзинадӕй. Ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком нысан кӕны йӕ юбилей. Ӕмӕ кусджытӕн раарфӕ кодта президент ӕмӕ йӕхи номӕй президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Хуыздӕр кусджытӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Мах дӕр сын арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕимӕ. Нӕ республикӕйы мобилон бастдзинады иунӕг оператор ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком нысан кӕны нӕ бӕстӕйы территорийыл йӕ архайд куы райдыдта, ууыл дыууын азы сӕххӕсты юбилей. Компанийы специалисттӕн ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл йӕхи ӕмӕ президент Гаглойты Аланы номӕй арфӕ ракодта президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Мы все, конечно, помним 2004 год, когда Мегафон Южной Осетии открыл свои двери, мы это все помним. От имени президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева хочу выразить вам огромную, каждому из вас огромную благодарность. Спасибо вам за ваш труд. Желаю вашей компании развиваться, идти вперед. Ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком стыр хайбавӕрд хӕссы республикӕйы экономикӕйы размӕцыдмӕ ӕмӕ хауы егъаудӕр хъалонфидджыты нымӕцмӕ. Компанийы ныры бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ӕппӕт кусджыты куысты фӕстиуӕг, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕ цӕрджыты ифтонг кӕнынц нырыккон стандарттӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм гъӕдджын мобилон бастдзинадӕй. У вас работает более 50 граждан нашей республики, они трудоустроены и получают хорошую зарплату, и за это еще раз вам огромное спасибо. Практически вся республика – это ваши абоненты. Это ваши абоненты, это огромная ответственность, и вы с гордо поднятой головой выполняете все функции, которые сегодня на вас возложены. Огромное вам за это еще раз спасибо. Мегафон Южная Осетия 2 0 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр уыд иунӕг бастдзинады фӕрӕз бинонты ӕмӕ хиуӕтты хсӕн. Хӕсты фӕстӕ уӕззау рӕстӕджы дӕр мобилон бастдзинады оператор лӕггад кодта йӕ абоненттӕн. Скажем прямо, грузинские операторы, они блокировали связь в Южной Осетии. И люди не могли дозвониться до своих близких, до своих родных. И единственным источником связи для них был Мегафон, Южная Осетия, Остелеком. В эти дни, конечно, вы работали очень усердно и совместно с республикой прошли эти дни вместе. Самые тяжелые дни для нашей республики. Компанийы бӕрӕгбоны кадӕн хуыздӕр кусджыты иу хай хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Наградить Ержанову Зарину Тамерлановну. На самом деле Зарина лицо, наверное, ЗАО «Телеком», Мегафона Южной Осетии в нашей республике и всегда борется за имидж вашей компании. И спасибо тебе вообще огромное. Спасибо. Награждается Медведев Алексей Леонидович. Республикӕйы территорийыл ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ӕн кусы 70 фылдӕр базон станцӕйы. Компани ӕппынӕдзух архайы лӕггӕдты хуызтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын, аслам тарифтӕ ӕмӕ бӕрзонд тыгъдадон интернет ныббиноныг кӕныныл. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ацы аз Ирыстоны Къостайы азӕй рацыд кӕй ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕртты хайадистӕй уагъд цӕудзысты алыгъуызон мадзӕлттӕ. Абон дӕр нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты уазджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Уыдонӕн фысымтӕ сорганизаци кодтой зонадон-культурон программӕ ӕмӕ дзы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зонадон архайджыты фембӕлды хъӕппӕрис раразмӕ кодта Цӕгат Ирыстоны регионалон ӕхсӕнадон организаци Хетӕгкаты Къостайы номыл зонадон-культурон центры сӕрдар Ӕлборты Иван. Интеллигенцийы минӕвӕрттӕ фыццаг бацыдысты ӕмӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Абайты Васойы цыртытыл. Уый фӕстӕ фысымтӕ уазджытӕн экскурси сарӕзтой национ музеймӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ нырмӕ дӕр уыдысты ам ӕмӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ардӕм ӕрбацӕугӕ сӕхицӕн байгом кӕнынц ногдзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны регионалон ӕхсӕнадон организаци Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы номыл национ зонадон-культурон центры сырӕзт историйы фӕдыл, кӕцы арӕзт ӕрцыд 2019 азы, ӕрдзырдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмила. Центры сконды сты зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, амалиуӕггӕнджытӕ, хицауады кусджытӕ ӕмӕ сӕ нысан у зонадон ӕмӕ культурон рухстауӕн архайд, мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, аивад, истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕ популярон кӕнын, афтӕ ма ирон адӕмы иудзинадӕн тӕссаг чи у, ахӕм хъуыдытӕ ӕмӕ тыхты ныхмӕ тох кӕнын. Гъер ацы аз у 165 азы сӕххӕст уыдзӕнис Къостайыл, ӕмӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ме иу бон бӕрӕг кӕнӕм, зӕгъӕм, октябры, 15 октябры, фӕлӕ мах алы аз дӕр хъуамӕ кусӕм, уӕлдайдӕр та йӕ юбилейон азы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон организацитӕ нӕхи республикӕйы Цӕгат Ирыстоны зилынц районный центртыл, хъӕутыл, скъолатыл, клубты, ӕмбырд кӕнынц сывӕллӕтты, студентты, суанг хистӕр адӕмы ӕмӕ дзурынц, дзурӕм патриотон хъомылады тыххӕй, дзурӕм Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй, стӕй мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ фонд ӕмгуыст кӕны Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕрттимӕ. Мах куы рбацӕуӕм, арӕх ӕрбацӕуӕм, суанг йӕ риу цас-иу 8, 7 азы размӕ ам мӕнӕ Фысджыты цӕдисы съезд дӕр скодтам, юбилейтӕ скодтам Людвигӕн дӕр, Музаферӕн дӕр. Мӕнӕн тынг бастдзинӕдтӕ уыдис, фӕлӕ нӕ фӕнды ӕнгомӕй-ӕнгомдӕр куыд кӕной, афтӕ. Ӕмӕ гъер ӕрбацыдыстӕм, мӕнӕ музеймӕ дӕр нӕ фӕндыд ӕрбацӕуын, стӕй уӕд уӕлдайдӕр та Абайты Васойы музей, уымӕн мӕ Васо Къостайы тыххӕй бирӕ хорз ныхӕстӕ загъта. Ӕхсӕнадон организацийы номӕй музейӕн балӕвар кодтой ирон орнаментты чиныг. Ӕлборты Иван бузныджы ныхӕстӕ загъта фысымтӕн сӕ хъарм ахаст ӕмӕ цымыдисон фембӕлд кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Мӕнӕн ахӕм райстат музейы тынг уӕзданӕй ӕмӕ равдыстат мӕнӕ зыдӕйддӕр ирон нывгӕнджытӕ хуыздӕр сарӕзтой мӕнӕ Тугъанты ирон ӕви номыл Национальный музей, фӕлӕ йедтӕ чисти йӕ нывтӕ уыдон сты ам оригиналтӕ. Мӕ уыдон никуы фенджынӕн ам йеддӕмӕ. Мӕ ӕви у ахсджиаг, мӕ уыдон хъахъхъӕнӕг стут мӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ Цӕгат Ирыстонӕй ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй уӕ бабӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕй фенӕм нӕ ӕвзӕххонтӕ куыд цӕрынц, ӕви куыд архайынц, культурӕ куыд размӕ хӕссынц, куыд нымайынц нӕ ирон адӕмӕн кад чи кӕны ӕмӕ кад чи скодта, уый. Фембӕлды кӕрон делегацийы уӕнгтӕ банысан кодтой, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ахӕм иумиаг мадзӕлттӕ арӕхдӕр уадзын. Ацы зӕххыл куы рлӕууӕм, нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хоты зӕххыл, уӕд фехъусӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕнӕн уый та уӕлдай ӕнцон вӕййы. Мах ӕвзагы бахъахъхъӕныныл кусӕм, йӕ рӕзтыл кусӕм, ӕмӕ уымӕй стыр разы стӕм, мӕнӕ сӕрбӕрзӕндты хӕссӕм хуссайраг ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Фӕлмӕн ныхасӕй, уӕ фӕлмӕн цӕстӕнгасӕй уазджытӕй афтӕ хъарм кӕй ӕрбакодтат, уый тыххӕй уын стыр бузныг Ирыстоны. Абон ма ӕппӕт дунейы зындгонд лингвист Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл: Хетӕгкаты Къоста, гоймаджы арӕнтӕ ӕмӕ йе сфӕлдыстады ӕнӕсӕфгӕ актуалондзинад. Четкъоты Регина, Бететы Али, Мырсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы парламенты депутаттӕ Къезерты Арсен, Дриаты Заза, Сланты Иван, Гасситы Александр ӕмӕ парламенты раздӕры сӕрдар Ӕлборты Алан хӕрзаудӕны хуыз аластой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг ирон хӕстонтӕн. Ацы хъуыддаджы уыдонӕн баххуыс кодтой паддзахады сӕргълӕууӕг, парламенты ӕмӕ ӕвдӕм ӕрсидты депутаттӕ, Национ банчы сӕрдар Джиоты Жанна ӕмӕ Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ. Фӕдзурын сӕм байдайӕм СВ цӕйдӕр ирон лӕппутӕ исы, чидӕриддӕр хъӕд исы, ну, хъыгагӕн, алкӕмӕн нал хӕцын бада, алчи нӕм связмӕ нӕ рахизын бада, фӕлӕ нӕ бон кӕйонг свӕййын бада, мӕнӕм цы фӕрӕзтӕ вӕййын бада, уыдон банымайын бада, мӕнӕн кӕйонг фӕкӕнынц, кӕйонг сын балхӕнын бада. Лхӕд ӕрцыди фыццаджыдӕр нӕ мӕнӕ квадрокоптер, чи у ӕви рациятӕ, уӕлӕдарӕс, фонариктӕ мӕнӕ ночниктӕ чистӕ, уыдон. Хӕуцы фӕрӕзтӕ нын чи баххуыс кодта фыццаджыдӕр мӕ зӕгъы фӕнды парламенты ӕвдӕм созывы депутаттӕн, кӕцытӕ алы мӕй дӕр сӕ мыздӕй цы хцай фӕрӕзтӕ вӕрдтой, уыдон кӕй уым батымбыл сты, уыдон уый темӕ фӕкастис нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Алан Эдуардович, афтӕ Националон банджы сӕрдар Цъунар администрацийӕ йӕ награждениетӕ дӕр уыдис президентӕй дӕр, Алан Эдуардовичӕй дӕр, афтӕ нӕ министр оборонӕ дӕр. Снаграждаться кодтам, уыдон уыдысты четвертый войны базӕйы лӕппутӕ. Ӕндӕр лӕппутӕ дӕр ма дзы уыдысты, кӕдон сты Крым батальонӕй. Афтӕ ма ӕндӕр подразделениетӕ дӕр дзы чидӕртӕ уыдысты, уыдон дӕр схорзӕхджын кодтам. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Никарагуайы президент Даниэль Ортегайӕн Сандинистон революцийы фӕуӕлахизыл 45 азы сыххӕсты цытӕн ӕмӕ йын загъта йӕхицӕн ӕмӕ бӕстӕйы адӕмӕн ӕнтыстытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ зӕрды ис нӕ республикӕйы бӕрзонд квалификацийы специалистты рӕнхъытӕ баххӕст кӕнын, фӕлӕ уал нырма бацис сызгъӕрин майданы хицау йӕ хорз ахуыры тыххӕй. Не мбӕстаг ӕвзонг чызг медицинон академийы рауагъдон Цыхуырбаты Миленӕйы схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр. Фидӕны дохтырӕн мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ науӕдзхӕссӕг Гайты Аннӕимӕ. Санкт-Петербурджы ӕфсӕддон медицинон академийы сахуыр кӕнын Цыхуырбаты Миленӕйӕн ссис йӕ царды ахсджиаг ӕмӕ нысаниуӕгджын цау. Хуссар Ирыстоны фыццаг сызгъӕрин майданы хицау Миленӕйы йӕ хорз ахуыры тыххӕй ацы стыр хорзӕхӕй схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр. Милена нын къӕмдзӕстыгӕй радзырдта йӕ ахуыры зындзинӕдтӕ ӕмӕ абитуриентӕй медицинон службӕйы лейтенанты онг рацӕугӕ фӕндаджы тыххӕй. На мой взгляд, наша академия – это самое требовательное учебное заведение из всех существующих. Медицина и так отнимает много сил и времени, а когда она связана или чередуется с нагрузками, характерными для военного образования, процесс обучения усложняется еще больше. Учились мы преимущественно по ночам. В остальное время мы были заняты построениями, несением суточного наряда. Цхуырбаты Милена иттӕг хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады кадетты скъола. Уый фӕстӕ медицинон академи ӕмӕ ныр та йӕ зӕрды ис йӕ ахуыр ноджыдӕр адарддӕр кӕнын, фӕстӕмӕ ӕрыздӕхын ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы адӕмӕн лӕггад кӕнын. Я была, конечно же, очень счастлива. Не знаю, даже не передать словами эмоции, которые я ощущала. Цхуырбаты Милена фӕнд кӕны ординатурӕйы сахуыр кӕнын, дохтыр-офтальмологы дӕсныйад райсын ӕмӕ нӕ республикӕйы бӕрзонд квалификацийы специалистты рӕнхъытӕ баххӕст кӕнын, кӕцытӕ афтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады къабазӕн. О будущей работе пока рано говорить. Еще нужно учиться 2 года. Ну, конечно, в планах есть вернуться сюда, так как здесь нехватка врачей разных специальностей. Медицинон службӕйы лейтенант Цхуырбаты Милена кадимӕ хӕссы медицинон академийы историйы иууыл хуыздӕр рауагъдонтӕй сӕ иуы кадджын ном ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Гасситы Ибрагимӕн йӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Пользуясь случаем, хотела поблагодарить Гасеева Ибрагима Алимбеговича за оказанное доверие и возможность учиться в этом уникальном вузе. Я благодарна своим преподавателям, которые являются профессионалами в своих специальностях. Ирон фӕсивӕды аккаг минӕвӕрттӕй сӕ иу, не взонг ӕмбӕстаг Цхуырбаты Милена йӕ куыстуарзондзинад ӕмӕ стыр быхсынады фӕрцы ныфсджынӕй фыццаг къахдзӕфтӕ аразы йӕ равзаргӕ профессионалон фӕндагыл. Ӕмӕ йын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ дарддӕры цард ӕмӕ архайды. Гайтанна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 2 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 17 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.